Tenang ya, lagi jak pesan, lagi jak pesan bungut ya. Wéh, eh, pegat li samping. Juna nyaé dia. Ajak buduh paling. Gék. Gék Lala. Jenang ya, Gék Lala, Gék Lala, Gék Lala, kan itu di bungutnya. Wéh, dadi sing nak kéto, nak dija Gék Lala né, Mén? Sing tawang ya. Éngkén? Né, Gék Lala nomor payas, ini tawang ni nyonyo cang ilang ané. Ada, ada nyonyo ilang ané, lengah jo. Ada tawang cang lah, nyai kan bukan sampai koper cang ané, cang nyonyo. Ih, itu seleksi di beten pelakan ada. Ba kadung kebiasaan, nyai kada ini klepon, nyonyo cang amat, ya. Ada klepon, eh, ya klepon mecerot di tengah, nawang. Nyonyo dija ngidang mecerot di tengah. Jani kudiang cang pesu, jani cang manyonyo ané, Rai. Sing kéngkén, sing ada nak nepuk ko nyonyo, ah. Nak di tengah baju, nyonyo, nyonyo, ah. Enggak nak kena pesu. Jani cang pesu. Jani. Yan memang ni pesu suwun cara tangan. Sing tawang nyai binatang pelem kal pesu. Bungut i binatang pelem, binatang pelem. Kadén anu serigala. Apa orang cang? Bintang pelem né benar. Tuh, maksud cang orang tawang ini pepelosan bungut cang susut kaset cang. Aduh, bungut ni susut kaset dengan engal, engal, engal gitu. Aja Gék Lempeng ang, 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 ang. Duh, jangan kita luwih ada orang tuh, keren, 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 keren. Amang, agolerang. Nah, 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 pang kéto, pang kéto, pang kéto. Ini jadi kayak pesu nih. Gék, Rai. Wéh, wéh, wéh. Adi kéto, adi salah gelong nih. Tenang ya, lagi jak pesan, lagi jak pesan bungut ya. Wéh, eh, pegat li sampi mangko tadi pegat di anak-anak laksenaké. Batawang ni adén ni kal pesu, lén dija pesu, kéto dah polo ni ngomong, ah. Oh, lén dija pesu, lén dija pesu. Lén dija, lén dija pesu. Uling langsé pesu, lén dija lagi pesu. Jadi kudiang cang pesu tengok cang sing ada. Adi sing ada dija lakoné. Tuh dija jani tengok cang pesan gelung cang. Tuh di beten katungé. Tenang ya. Tengah salah gelung nih. Nak kadi pegat, kadi langsé, aduh, Déwa Ratu. Nyilihin langsé kali ini segigalnya. Nah, keles-keles kita pesuang lagané. Aget sing botak ya mesti nongol. Tuh. Suba salah gelungé apa tepok di beten anu katung, ah. Oke, itu apa biasa tiang lah nyama. Biasa nak buduh-buduhan, dija pin ngalih kita buduh nih. Nya orang buduh, nya orang buduh, nya orang buduh. Nyek, tuh di anu sana, guluké, jangan lakona. Teh mames bungutnya. Nah, pesu-pesu, jadi pesu, jadi pesu, ling di langséné. Alah. Sing lanyang. Wéh, wéh. Adéng malu, adéng, adéng, aduh, kesiap yang si kéto. Adi cara dagang buah di Kintamani, adi makaos kaki ngéné ngigal, aduh, Déwa Ratu. Jangan orangnya. Jeneng ki dingin-dingin tawangi. Bas perawatan saja, Nyai. Aduh, dingin-dingin kéné, kaos kaki. cang jijik. Engkén? Nah, ngujang ada terpal dini kadén cang jijik, ha? Sing, sing, orahin nyemur gabah. Oh, nyemur gabah. Wah, peteng-peteng nyemur gabah, tawang. Mbok. Di mana-mana gelah cara jani ya pesu tawangi. Jegég yang, Mbok. Jegég. Jadi ngajung orang cang jegég. Jadi ini tiang alih saé, apalagi saingan aja ibu-ibu, ibu ané ngigel busana sing ada gek paling jegég. Cara nyén orangi? Ah, yan alih anjing cang di artis-artis di film-film Bollywood sih kéto. Oh ya, alih ini cara artis di film Bollywood. Ah, di film Mahabharata. Cara nyén cang? Yan titiang malu. Yan titiang cara Dewi Kunti. Oh, yan cara nyai cara Dewi Kunti. Yan cara nyai cara kuntilanak. Kéné jeneng kuntilanak, ah? Ah, kaos kaki dingin-dingin, toleh nah, juari aja kita ngigel kéto. Oh la la. Oh my God. Oh yes. Lanjut nama. Terus? Alah, sing lanjut. Apa mulane? Kenapa gitu, Pak? Ih, Déwa Ratu kenyem di sini kali kita kenyem Déwa Ratu. Aduh, Déwa Ratu. Tadi nya ang, ang, ang. Cakep apa saya orahin jalma ngigel, kan sebelah tuh. Tuh, gatal-gatal lah, bawa mai, gas, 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 gas gitu. Magenep isiné jité. Bungut ni gas, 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 bungut ni gas, gas, gas. Tak ucap nak cedik konen mabulu misi sauk-sauk gitu, gitu. Kau lagi sauk-sauk. Dah, dia kan kéto, nak kéto pun, nak. Kéto? Saya tawangi buku-buku, no. Déwa Ratu, kéné, aduh, Déwa Ratu jegég. Sing tawangi. Kéngkén? Cara busan. Kéngkén? Sepan-sepan sangka dini tawangi. Adi biasa sepan-sepan, kéngkén ané? Panitia, ondéné pesu iraga Désa Rai ngajak liku, ondéné pesu jam 7. Nah, ujang pesu jam 7, nah, ini sing ada niki. Nah, onyang mulihné. Ah, cara bungut nyé mulihné. Ah, mulihné nak masugi malu. Yé, nak makin balé Calonarang, pang ajak onyang. Pang adik, pang ajak onyang, ajak keluargané, sepi jumahné, no. Iya, nyai ngomong, apalagi dini tawangi di Badung nyai ngaturang ayah. Kéngkén? Mulihné. Keledan bungutnya. Mulih. Keledan bungutnya mulihné. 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 Adi petak saji cong jité yan bok itu mapetene. Yén pang telu ta cang ngomong cara nyi ya. Sing kéto bungut cang cara gruda. Wéh, yéh, yan ada gruda lo, yan itu ada mamaan yang cotole. Oh, cotole. Cocok, Bo. Asik. Jenengnya tika cicing nak, arangnya. Tuh, ini alasan yang suku bidu mriki nih. Ya, orang yang suku bidu. Jangan salah, cicing pesu masuk ke tengah kalangan, sing tawangi Sang Hyang Taksu tuh. Sang Hyang Taksu? Bener. Oh, gitu. Tuh, cara busan tangi nawang, Mo. Kéngkén? Tuh ada jero mangku. Kéngkén jero mangku nih? Tuh, Désa Rai bapesu, Désa Rai bapesu. Sada gelung cang sing tepuk cang. Ah, nyai buta sing nepuk gelungan, mutu di beten katungé gelungné. Oh, toné nungkap nih gelung cang. Kondén. Tuh langsung tawangi langsung cang peras pejati. Oh. Langsung cang ayah peras pejati sing misi dupa. Sing misi dupa? Sing. Dija nang dupa? Dojok nyén dupa. Kéngkén? Sesari sing misi ya. Oh, nak mirip engsap jero mangkuné nyangin sesari. Sesari ragané nak pesuang li dompété. Tuh langsung cang isin sesari 5.000. 5.000? Oh. Aduh, demit. Kanggoang cang, cang nak aba pis 5.000, nu bintang setali yang macam yang bensin nonyang cang sesari. Engkén? Bénjang montor cang sing misi bensin. Oh, kéné carané. Ya, pang sing paling, bé. Encahin. Genangnya. Tuh langsung encol-encol deh, encol-encol kayak sesuunan jam 12 pang ba medal. Ah, sing nak pang ba masineb. Oh, gitu. Ah, jam 12 pang ba masineb. Pang ba masineb. Nak pandemi sing dadi ramé-ramé. Oh, sing dadi ramé-ramé nang ujang ajak liu. Oh, ajak liu yang penting kan memasker tapi harus jaga jarak. Oh, harus jaga jarak. Kéngkén nih? 2 meter. Oh, 2 meter jaga jarak. Ah. Tuh yang cara busan. Kéngkén? Tuh langsung antep cang peras pejati tuh wangi. Kéngkén? Kanggoang sesarin cang anggon cang 5.000. Nah, kanggoang. Langsung antep cang peras pejati. Kéngkén munyin mantrané? Langsung cang mamantra. Oh. Nah, sugra sigit pakulung sing tak supragina lanang istri mangké polih tiang ngaturang ayah driki, tapi sesarinya ngebon. Oh, misi kéto isin mantrané. Ah, ngebon. Berlantas kéto sih gini nah. Kéngkén? Mirip ampurayang Ida Betara, iki sarin titiang 5.000 piah. Itu cara cang ajak nyai kén puan. Kéngkén? Ngigel di Karangasem Seneman, ingat ngajak cang magandéng. Oh, ané ngaba motor tuh. Ah. Kéngkén? Maan sari 800. 800? Ah, jani Pak, iraga ngigel. Ah. Kanggoang bedik engkén 800. Kuda? 1 juta apa? Iraga nak ngaturang ayah nak tulus ikhlas. Nak sing dadi orang ngitungang sesari sing dadi. Oh, sing dadi iraga orang ngitungang sesari. Sing dadi, iraga nak tulus ikhlas ngaturang ayah, apalagi Ida Dané, Ida Betara, puja wali Ida Betara, pang prasida ngicén tiang rahayu. Yang dimulihna saget icéna tunas. Patuh adané jenengnya. Yan sing biasa. Biasa. Tawangi beliné. Kéngkén? Hé. Hah? Pas sama pesu tawangi. Kéngkén? Boleh kan cang terus. Kéngkén? Nak lu, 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 jegég, jegég, jegég. Oh! Terus ada di samping kéngkén beté? Nih, ada di samping ke tawangi. Kéngkén? Sing nak lu, sing nak lu, sing tuh tinggal lah lima ada selem bengkok. Suba sai orahin. Suba sai orahin yan matraktoran di umahné to, jang selem limané pang sing selem. Jeneng nyi pas perawatan nyi. Tuh kan cara puané kéngkén bungut nyi atau ngomong ajak cang. Kan tukang traktor. Kayak orang ini tukang traktor. Cang besuut di tukang traktor. Oh, tukang apa jadi? Cang ada bunga di Pekan Mengwi itu angi. Bunga apa? Bunga mitir. Oh, karena orang bunga mitir selem ini jenengnya gitu. Jangan salah, yén sing ada serada bunga ngidang nih. Oh, bunga tuh penting. Penting. Oh. Apalagi beliné. Kéngkén? Yé, cang uli ten kayu, cang aturan ayah tawangi. Hah? Demen cang ngepukan. Adi gitu. Yén nyeraba nepuk anak mau harus rayu tawangi. Jangan malu-malu gitu saya. Hah? Pura-pura ya tawangi ya. Apa ya, gejol malah tolih kan tawangi apa tontonan? Apa? Film bokep no. Wéh, di pura tadi balik film gitu. Makané nepuk raga nak moni harus rayu. Harus rayu. Iya, dengan lagu. Oh, lagu apa nih kok? Gendingan ya nih, Rai. Gendingan apa? Ah? Gendingan apa? Ada. Ada. Jaja satu jaja. Yang butuh tekén beli. Jaja satu jaja uli. Yang butuh tekén beli. Ini apa anaknya? Beli mula anak moni bagus, bagus beli sekali Arjuna nyaé tiang. Ajak buduh paling. Bilang kita menemuan beliné, terdetar masih ragam beliné, cara dia kenal pelet, kenal pelet, kenal pelet, pelet, pelet. Pelet Bali murah lengket. Jaja satu jaja uli, tiang butuh tekén beli. Jaja satu jaja uli, tiang butuh tekén beli. Niki ibu, Gus. Oh, kan ajak mémé, ayo. Ya ampun, kamu jangan gemetar gitu, sayang. Eh, ngejer nanti sama. Eh, ajum ki tawang. Cecem. Eh, pura-pura aja kamu ya. Nénén layu cang tawang ni, nénén bangun jongkrak, no. Adik, adik Jojo. Kudiang cang lega ya macam apa ini? Gus. Gus. Hah, sayang, buka dong. Eh, pura-pura aja kamu ya. Adi galak itu, adi. Lelaki zaman sekarang tawang ni. Kéngkén. Lelaki playboy. Playboy kéto naké. Tuh maksud cang ngomong. Duh, nyawa-nyawa kan bungut nyié biasa aja kéto. Ah, jadi di ramé-ramé sing nya. Oh, ya, ya, coba di sepi ya. Kéngkén. Eh, nagih nomor WA, tiga nomor togel, cang tagih, ha. Matur jani, matur ring ida dané niki. Bu matur. Iya. Iya, cara nak orang. Tidak kenal maka nggak sayang. Sayang. Iya, cara nyainya busan, Be. Ini rada anisan orangnya. Gék Dora. Ah, Gék Dora nya potongnya cara dream. Yén tiang Gék Lala cingak anak bodin tiang langsing, jali. Oh, langsing. Iya. Oh, langsing. Iraga matur para suksema tawangi penyangranya luar biasa di jalih, cuma dini kan di Gumi Gadon segitu, Mbak. Sayuwakti. Bener. Yén nyai cara busan ngauk encang. Hah? Nah, ada kéngkén maksud keneh nyi ngauk encang. Sing tawang. Kéngkén. Sing tawang. Yén cang nawang cang matakon. Adi galak kéto, adi. Dadi sing nak galak-galak kéto, naké. Makanya, makanya. Ah, tadi. Enak iki mata ada sipetan. Sing. Kéngkén. Sing mana si kotak? Eh, Bu, Bu, sing kéngkén, Bu, nih. Ah, kapar man jajo, mau kotaan telah ada, Bu. Eh, cang orang ini lahan. Mana itu nyata? Ya, cara nyai itu tuh, jangan ada ini kresek jajan, ah. Ih, orang-orang. Nang, ya. Ada darah kok semang. Mau main malu. Nah, iraga dini jadi panyeroan sih kéto. Kéngkén patut iraga. Bener, bener, Wakti. Bener tuh, Ma. Ah. Suud menteg magonjakan. Sayuwakti lo, mata lo semang sekadi mangkin, mirib énten pawacanan durus-durus nika margiang tiang buka di gilengan. Mati raya ranga aja ani. Sayuwakti, mondis lek sanja aja ini kerada geruduk. Nah, ménten mungkin mabaos durus, durus, nah, durus, nah. Ada dini maring dira. Sayuwakti, énten iraga niki ring jagat Niratan.